kui kellelgi täna tekib selline teema, ma saan aru, et sa siht natuke selle peale, et ettevõte, kes on sponsoreerinud Eesti suusatamist, tal on nagu põhiväärtusi olnud see ausus, siis ma arvan, et ja on kommunikeerinud oma põhimõtteid ja põhiväärtusi oma tarbijatele läbi selle suusatamise, mis on olnud aus, siis siis pole olnud ju tegelikult ka nendel sponsoritelt põhjust nagu kogu selle perioodi jooksul põhjust nagu pettumiseks. Et kõik on olnud väga hästi ja ma arvan, et jah, võib-olla oleks kõige ideaalsem olnud nii-öelda peasponsori rollis olema ettevõte, kelle motoks on võit iga hinna eest. Aga ma ausalt öeldes ei oskagi nimetada maailmas sellist brändi ja ma arvan, et oma sisimas sportlane ja tiptasemel tiim ja treener ei lähtu kunagi sellisest teesist. Nad võivad saada rikutud ümbruskaudsest süsteemist, manageridest, nendest samadest sponsoritest, meediast, et on vaja võitu ja tehke nüüd kõik, mis iganes. Aga just nende Eesti sportlaste osas, kes on nagu täna nii-öelda halba varju nagu jäänud, siis ma nagu isiklikult küll usun, et need on olnud nagu inimesed, nagu sportlased ja treenerid sellise suure algustähega, kes ei ole lastnud kõik need aastad mõjutada ennast nagu sellisest meediast, sponsoritest ja kõigest muust.